পাতাল কন্যা যদি বিজেপিতে না থাকেন, তাহলে বিজেপি জনজাতির মহলটা আত্মা ছাড়া শরীর হবে, জিন্দা থাকলেও জিন্দা লাশ হবে। তো পার্টি কি চাইবে আমাদের পার্টি জিন্দা লাশ হোক, আত্মা Haikhe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai no mankha na Patal Kanya ni khuktwi bo tamo saka. BJP Jonojati Morcha rok kwthang tongwi bo kwthwi suk, Patal Kanya kwrwi hwnkha khe sak tongwi bo phola kwrwi suk, bwkha tongwi bo bwskwi kwrwi suk hwnwi kok samani no norok khwnai no mankha na. Haikhe khapangni takhuk tei bukhuk song Patal Kanya oro kok sana naima khe hai se BJP hapang tabok Patal Kanya tongma bagwi se kwrak wngwi tongo. BJP party tabok Patal Kanya uklogo tongma bagwi se borokni party kwrak wngo hwnwi kok samani bini o kok bai chongwi mano. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khe tamo mansok, Patal Kanya tongma bagwi da BJP hapang kwrak wngwi tong, Patal Kanya tongma bagwi da BJP Jonojati Morcha kwrak wngwi tong tei kwthang wngwi tong. Norok khe tamo mansok, norokni khakamung chwngno sahordi comment khainai comment box o. Patal Kanya ni o kokno khwnawi nai khoroksa bukhuk BJP ni no bo BJP Jonojati Morcha ni National Secretary Uttara Debbarma. Bini o kokno khwnawi nai khunjugo hapjakliya, bini o kokno khwnawi nai mai chawi hojom wngya hai wngjakha tei bini o kokno phirokmung rwkha BJP Jonojati Morcha ni National Secretary Uttara Debbarma. Haikhe khwnawi naidi bukhuk Uttara Debbarma Patal Kanya ni kokno phirokmani no bo tamo saka tei BJP bahai khe kwrak wngkha abono twi nai Patal Kanya no srai srai sai khwna rwkha BJP Jonojati Morcha ni no National Secretary Uttara Debbarma. Bo kwrwi khe Jonojati Morcha kwrwi hinwi samani abo to ekdom bhul. Bo kwrwi sani no ang 2011 ni 3 tarik February ang National Secretary wngkha Jonojati Morcha ni. North East o ang masa se National Secretary. Hinkai Jonojati Morcha jodi kwrwi hinkai Tripura o Jonojati Morcha kwrwi hinkai ano tamogwi twlangkha ba National Secretary khaiwi. Er moddhe bo tongmani bo to 2022 o se phai. Aboni pore se bo Jonojati Morcha o phano phaikha ba Jonojati Morcha o bo kam khaikha. Kintu 2023 o election wngwi Bidhan Sabha election, election o koita jidikha ba? Koita jidikha bo satu? Kintu chwng 2018, 2018 o jokhon Bidhan Sabha election wngphuru, chwng koita jidikha, jotota vote rikha, chwng aswkno jidikha. IPFT bai chwng aphuru jidiwi chwng 18ta vote manjak. Hingkai tabuk le tamogwi satta wngna nangkha. Jonojati Morcha mane, Jonojati Morcha mane chini jeta BJP, obono Jonojati Morcha ni borok. Hingka hingkai abo to Tipra Motha no 13ta manwi thangkha. Bo chongwi se Jonojati Morcha tongo, hingkai tamogwi manliya, bo nijele tangwi bo kechel wngkha, bini MP seat o bo nije tangwi kechel wngkha. Ang to bono swngna muchungo. Abono jodi bo tongwi se Jonojati Morcha tongo hingkai, bo tongwi se Jonojati Morcha ni atma hingka hingkai, o atma le tangwi kwthang tongliya, tabuk le atma Jonojati Morcha ni bo se nije kwcheng. Abo kaisa neta wngwi obo saimaya. Omtwi hai khe sanai hinkai. Ang omono jeta Hindi bai hinkhe bebak bol hino. Obo omtwi hai khe sanai hinkhe jeta 1980 o BJP, Bharatiya Janata Party wngmani. Hinkhe Atal Bihari sai mankhamu. Atal Bihari Vajpayee sai mankhamu, obo Lal Krishna Advani song sai mankhamu, ang tongwi se borok Patal Kanya jodi ang tongwi se Jonojati Morcha ni atma tongo hwnwi hinkai, borok bo hwnkhamu pura Bharat o ang tongwi se tongo hwnwi, othocho Atal ji thwimani pore tabuk Atal ji to songkha goristho manliya. 543 ta ni bisingo 272 ta maiyawi bo sorkar khai thangkha. Kintu aboni pore tabuk Modi ji phaiwi ba Amit Shah phaiwi chwng tabuk 272 ni jaga 282, 2014 o chwng sorkar khaikha. Tai 2019 o chwng 303 ta sudu BJP manwi chwng khaikha. Hinkhe borok bo kok sai mankhamu. Ang tongwi se Bharat ni wngkha hwnwi ang mone khaio, omtwi hai khe kok sanai kaisa netritwo o tongnai borok rok, mo hai khe kok sanani chaya. O kokno sawi tak teisa muitu manphikha, bo kunu reason kwrwi, jukti kwrwi, omo hai khe kok sao. Omorok chwng chini party ni bisingo hwnwi chwng omorok sana muchungya. Kintu hai phano ma saka tamo wngwi himale bo je bo kwrwi khai atma kwrwi. Bo kwrwi sani to chwng o joto, joto jon bachakha, oto jon jidi phaikha chwng. Othocho bo phaibai mani pore se, bo jodi no ang hinya o kok, bo jodi no bo tongwi se Jonojati Morcha ni atma tongo hwnkhe, tamogwi chwng jidi maliya ba BJP, tamogwi satta o tongna bathakha. Hwnkhe omo hai khe je, mane, logic kwrwi, jukti kwrwi kok samani oborok ekdom chaya. netritwo hwnkhe bukhukno samlogwi jotono twi kok sana nango. Tai bo ang muitu tongo 2022 o party ni, parent party ni national secretary, general secretary, Da Bhagabati Purandeswari ji phaiphuru Chakmaghat community hall o. Bo aphuru je BJP o join wngmani pore first meeting attend ma khai. First meeting, sudu not only a jaga o, all over Tripura o kunu jaga se bo meeting khaiya. Aphuru je puila bo Chakmaghat ni community hall o meeting khai. CM tongo, Purandeswari ji tongo, ang tongo. Kintu bo aphuru kok saka tamo, o community hall kunu dino pungya, tini ang phaima bagwi pung. Na? Bo to aphuru se puila meeting o hwnkhe, bo bahai khe saimankha bo a jaga je meeting puda pungkha pungya. A hall puda pungkha pungya, bo bahai khe saimankha ba? Adino se bo first, sudu a jaga ya, BJP ni meeting o se bo adino puila. Na kuno hall o ba room o ba kuno community hall o. First bo a jaga se hothat khe ringjagwi bo thangmani. Hwnkhe abo bahai khe bason ri. Omorok kaisa borokno wngkok khai, moral down khai. Tabuk je bo BJP no ang kwrwi hwnkhe kwrwi, jonojati rok to aborokno saya, kintu ang as a national secretary, ang obo sanani baddo ma wngnai. Kintu ang obono jodi khwnawi ang sojjo khai tongkhe, ani ya, obo BJP ni kaisa down thang. Aboni bagwino ang obo jaga nwng swngma bai, ang bo sanani muchungma bai, ang ma saka, obo kunu dino oborok BJP rok accept khaiya. O kok rokno BJP rok accept khaiya. Wngkha o, mwtwi khai taibo kwbangma kok tongo, ang sana muchung phano saliya tini. Omtwi rok khai borokni thani bul message rwmani chaya. BJP buphuru phaikha. Bo ek somoi meeting o thangphuru bo saka tamo BJP 2014 ni 6 tarik June phaio na, 6 tarik June phaiya. 2014 ni May ni 16 tarik result wngo, 26 tarik Narendra Modi Pradhan Mantri puila. Omorokno sothik bason narwkphuru haino ghontar por ghonta jekunu borok kok narwkma bai wngya, sothik tothono tisawi jonotani thani tikhlaina nango, sana nango. Hairok ta, amorokno ang sana muchungo je jonota rokno, BJP rokno chini Tripura o chwng bo ki borok rokno taibo encourage khaina bagwi sana nango. BJP rok korok kaham, BJP jonjati rok chwng tabuk kwsarang, chini tabuk BJP rok active tongo, joto party, joto je karjokorta rok chwng jotono active tongo hwnwi se sana nango. Ang kwrwi khe kwrwi hwnkhe bo Jonjati Morcha no moral down khaimani kwlai. Moral down tamgwi khainai ba ang ani party no sotej tonina hwnkhe, kwsrang khlai tonina hwnkhe ang ani karjokorta rokno moral down. Neta rok buphuru jokhon neta rok result wngwi hari phuru bo, hari mani pore bo neta rok bini tola tongnai je karjokorta, middle level ni, upper level ba grass level ni neta karjokorta rokno bongni no sana naio je chini bini kok ba kunu khoroksa kunu bekti, je kunu bekti je morcha, Jonjati Morcha, Ahai Morcha, Irai Morcha, Mohila Morcha ba je kunu morcha ni bagwi saichung daityo kebo nai maya. Chwng jotono karjokorta joto miliwi se chwng samung ma tangnai. Er moddhe sabo tamo saka tamo sakaya, chwng chini je bwswk samung tong, chwng bwswk samung khainai ba bwswk khainai, buini keboni kok bai ya, nijini kok bai niji khai ba nijini daityo. Chwng bwswk siwi nijini buddhi bai khai khlai ma tongnai ba buini keboni kok bai chwng moral down wngyawi chwng niji jotono party o chini jani jani je party o ba jani jani daityo o tongkhaino kaham wngo ba keboni kok bai moral down wngyawi khlai kaham khe no chao hwnwi ang kha.